Alors que mon esprit se meurt, et il se meurt doucement par couches, comme une peau qu'on pèle sans s'arrêter. Mon cerveau était le maître. Il tenait les rênes, serrait les poings, dictait les gestes. Mais il fatigue, il craque, il laisse passer l'air froid des caves. Alors que je ne ressens plus rien, je me mens à moi-même. Jour après jour, nuit après nuit, le mensonge est le dernier rempart, la dernière digue avant que tout ne cède. Oh non. Jusqu'un peu plus. La pomme de Sodome. Cette ville qui brûle encore dans les livres, ce fruit qu'on croque sans savoir qu'il nous pend au cou. Nous sommes faibles, nous sommes des monstres. Pas des monstres avec des cornes et des flammes, des monstres silencieux, des monstres en costard, des monstres qui regardent leurs mains en se demandant où elles ont traîné. Et me voici, non seulement nu, mais dévêtu. Nu, c'est naturel. Dévêtu, c'est qu'on t'a pris les habits, c'est qu'on t'a volé jusqu'à la peau de rechange. Dans ce cycle perverti, il tourne, elle tourne, comme un manège qu'on peut plus arrêter, dans une tempête sans fin. Dans la tempête qui fait du bruit, celle qui vient en sourdine, qui use les angles, qui ronge les fondations. Enflée par la crise, la grosse crise, la petite, celle des portefeuilles, celle des âmes et impuissants. Impuissant devant la marée, devant les murs qui se rapprochent, devant le silence qui s'installe entre deux respirations. Contre vents et marées. Mais les vents sont de face, les marées montent. Et moi je suis là, planté d'orepieux dans la thé. Je n'entends pas les mots que tu dis. Ils arrivent, ils rebondissent, ils repartent sans laisser de traces. Routine, s'il te plaît, disparaît. La routine est si creuse qu'elle avale tout. Elle mange les jours, elle bouffe les nuits, elle digère les rêves, elle brûle mon ombre même, l'ombre qui me suivait depuis toujours, qui me prouvait que j'existais, qui dansait quand je dansais, qui tombait quand je tombais. Maintenant, même elle est partie. Il reste quoi? Le murmure dans les murs. La voix qui dit tu sais bien que ça mène nulle part. La présence qu'on sent dans le couloir quand on traverse sans allumer. Le souffle derrière la porte qu'on n'ose pas ouvrir. Y a quelqu'un? Non. Alors pourquoi la porte grince? Elle grince toujours. Non, elle grince depuis que tu es là. Depuis que tu attends, depuis que tu mens, depuis que ton ombre a foutu le camp. La pomme de Sodome, elle est là, sur la table. Personne n'y touche, mais elle pourrit. Elle noircit, elle attire les mouches, elle attire les regards, elle attire les mains qui tremblent. Croque. Non. Croque, tu as faim. Non. Tu as soif. Tu as soif de tout ce qui brûle. Croque. Le cerveau n'est plus le maître. Quelque chose d'autre a pris la place. Quelque chose qui ne résonne pas, qui ne compte pas les nuits, qui ne fait pas la différence entre tomber et voler. Le cycle continue. La tempête ne s'arrête pas. Mais dans le bruit, il y a une note que tu n'entendais pas avant, une fréquence basse comme un orgue dans une église vide. Quelque chose qui résonne dans les os. Quelque chose qui dit tu n'es pas seul. Tu n'as jamais été seul. Il y avait toujours quelqu'un dans la pièce à côté. Il y avait toujours quelque chose sous le lit. Il y avait toujours cette porte qui grince. La routine brûle l'ombre, mais l'ombre n'a pas besoin de toi pour exister.
Elle était là avant, elle sera là après. Elle habite les murs, les fissures, les nuits sans lune. Elle est la compagne silencieuse, la fiancée obscure qui attend patiemment que tu cesses de lutter. Alors que mon esprit se meurt, plus doucement, maintenant, presque en paix, quelque chose s'éveille. Quelque chose qui ne ment pas, qui ne calcule pas, qui ne tremble pas devant la pomme. Il est temps. Pourquoi de te dévêtir vraiment, jusqu'à l'os, jusqu'à ce qu'il ne reste que ce qui ne peut pas brûler.